Tulai tah a hin social media a hi Chitra Phukan kiti nu hi aminthang lheh jengin, ama hi Assam a kon numei ahin, North East ho a dinga jong kithang-atpi umtah ahi ti pou sei uvin, ama hi ajeh chu hile alim le mel jong hi ahoiyin, ama hi America adult film industry a join ding ahi ti thu kiseiyin, hiche jeh a chu mi tampin akipapi umin, video ngah lel hiloule gamtin ngah lel, India a kona jong hitabang mi hiloule eiho North East gamkai a kona jong hitabang mi um thei hi ikhantou nau khat ahi tia kipapina ala loi, jachatna ala loi jong mi tampi um uvin. Chuteng le America a dinga adult star Lush toh jong chun Chitra lim akilah khom honna khat jong chu aum kit in, a viral in, hijeh a chu mi tampi jong chun ilungboi lheh jeng uvin, atah hi ngam ham, ajo hi ngam ham, hiloule a inkote hin apho lou ngam ham tia sei pou jong chu umin, hijeh chu tuni nikho a hiche video chu neokhat kahin seiche nom ahi. Chitra Phukan hi ahile Assam a kon ahin, tupet tah a hi ama hi America a um settle ahin, ama hi akum tu vel ho a dinga hi 30 years ho ahin, apen kum chu 1995 ahin, chuteng le asan dan hi 6 feet ahin, alim amel ho jong hi veleu chun ama hi amel lampang chu ahoi lheh jengin, atahsa ho jong hi afit chet in agap chet jengin, hiti ama hi aneo a chu Assam a hung seilen ahin, Assam a hung seilen Little Flower School a chun ana kaiyin, hilai mun a chu academic langa chu ana bol hoiyin, lekha them tah chapang khat jong ahi e. 2013 kum chun ama jong Delhi a ana chein, engineering sim dinga chun achein, engineering ho chu asimin, hinlah vangset umtah in ama hi red light area a ana lut kha e. Red light area hi eiho ga het thei dinga mi akijohna mun ahi, agampam a o traffic loule city pon khopi lai ning ho a khu um jin, hilai khu iva le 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 lampi ninga numei ding le le chu khu akijoh ho khu ahi jiuvin, hiche red light area hi gampam a hi atam lheh jengin, amaho khu voluntarily a abol nom uva abol jong chu um nan, hinlah mi atamjo khu force ahi jin, ada chom louva hiche company eiho het thei louva illegal tah a company set up kibol, hiche company chu gang le mafia ho kitho a mi numei ho chu amat jiu, avetkol jiu, details ho ahet jiu, hiche ho chu ti chu amanchah jiu, sum ho lona a aman jiu ahi e. Hitabanga numei ho ham khat chu hiche ho a kona chu jamdoh ding chu ati u le gang le mafia ho chun amaho chu atha jiu ahi, tha chan gei hiloule inkote lang chan gei a gihna sang tahtah abol jiu ahi. Hiche ho lah a chu Chitra Phukan jong chu kum 6 jen, kum 6 jen ana jao ahi. Hijeh a chu ama hi agenthei hahsa lheh jengin, hiti tabanga kona hung jamlhatna, chamlhatna dinga chun sum rupees 25 lakh lang hi ana sulut in ahi. Hiche a kona hung seidoh ahi jeh a chu ama hi agenthei lheh jengin, hiche numei chapang ho lhatdoh dinga chu ama hin sum 7 lakh, 9 lakh lang peh hi ana seng kit in, hiche red light traffic area ho a kona chu ama hin numei ko jen alhatdoh in, chuteng le ama hi environment ngailu lampang jong hin environment a dinga jong hi sum tampi donate ana bol e ti chu news ho a kona akimu e. Chuteng le tua hi image photo viral lang jouse u te. Hiche ama hin Instagram a hi baby doll Archi tia akihon in, a follower seh seh jong hi mi atam lheh jengin, a follower seh seh jong hi mi 1 million val lang ahin, hijeh a chu mi jouse hin ama hin ahe in, hinlah ama alim toh kibang chetna ahi, ahilouna, alam louna ho pou hiloule adult film star ho toh lim akilahna ho pou ti chu min ahin koikhom phat na chu, Chitra jong ama ana hipon account kihon chu. Hijeh a chu alung ahangin, aloi ho toh chun kitho in akhol uvin, fire police station a abol uvin ahile, Assam police ho jong chun akhol uvin ahile, hiche account chu, phone account a kona chu phone chu IP address chu track abol uvin ahile, IP address a track doh nauva kona chun a phone umna chu aheuvin, hilai mun a phone umna chu agahol uvin ahile, Chitra adongmapa chu ana hi in, Chitra adongmapa chu hilai muna chun a phone toh chun a laptop toh chun amat thauvin, hiche phone toh laptop ma chun ama hiche Chitra account a control ho chu phatecha akimu thei in. Hiche details ho jong chu forensic department hon investigation abolna diuva chu ana submit uvin. Chitra Phukan hi ti chu ama alim ho loule adult actress hiloule in adult industry America a ajao ve ti alim kimu ho le alamna ho chu Hiche ho hi AI ahi bou in, AI computer a kona kisem thu, mi lim le mel kimang thei hi. Hitobang AI tuni nikho hi khangtou lheh jing uvin, AI lampang a hi nang mai khat toh chun, mi khat mai khat chu naga suhto jongle, nadei dei nabolsah thei ti tobang. Eiho lah jeng a hung isem uvin, mi suhminsetna jong mi tampin nei uvin. Hitobang chun Achitra jong hin ana tohkha in, alim vang chu ama lim chu ahi nai e hinla, athil lim kilahna ho, adult actress ho toh kilahna ho lou le industry a join e ti ho chu abona chun fake ahin. Hiche tobang news hin publish ho chu ve jong leu chun Facebook le Instagram dung vel a bou akipost in, news website a hung kipost mong mong ho khu phatecha check le chu khu baseless news, tahsan thei behseh hilou. News channel neocha cha ho ti tobang ho bou khun ahin post in. Hijeh chun AI chungchang a hi kei jong themkhat kasei nom in, eihon kichih thei u angai mong mong e, ajeh chu tulai hi AI hi ahat lheh jeng tan. Eiho lah jeng a jong numei le pasal kikah a numei suhminset hilou le pasal suhminsetna ding jeh a tobang a amai pou akhelpeh u ti pou jong phat masa a jong ana um jing jin. Hijeh chun AI hi lekha simna lang, educational lampang a, video sepna lang, ipi lampang a iman ding jongle chun aphatna aphat chom. Eiho dinga chu thil kihethei mama, kichih thei mama hijongle, mi setna, mi suhminsetna ti lampang a chu iman kit vut jongle, mi suhminsetna jong abai a bai kit hi. Hijeh chun eihon jong, hiche hi ase langa iman leu eiho ivangset ding u ahi jeng e. Aphat langa iman leu eiho ivang a ivangphat diu. Mabana machalna anei ding u ahi. Hijeh chun tobang a khantouna ho hi lah lou thei ahipon, khantouna ilah lou le mi iphah lel kit diu, mi nunga i um kit diu. Hijeh a chu khantouna hi kilah ding hivang, khantouna ikilah ho hi eiho a dinga aphatchom, mi toh kitetna ding, mi toh competition bolna ding, hinkho malam a machalna ding joh a iman ding uvin sopi le naote ho kahin tem uvin. Hichan chun hin Achitra jong chan ajipa, akhatpa chu, apasalpa chu hile Achitra adongma lui ahin, ama chun ana kidei kha ahin, hijeh a chu lim ho chu ana nei hin tin, aumna pa chu tua hin aman uvin, hijeh a chu eiho jong kichih thei uvin tin, Achitra chungchang hen lang, numei hung kisuhminsetna chungchang ho a hi video hen lang, photo ho jong post hi bol da thei leu hin pha ding ahi, ajeh chu min phatecha fire eihin bol teng le defamation case, nangin ama chu eisuhminse vo e tia min case nahin pankhum le, nang jong khohelou mi thil post a ka share le le ahi tia nagel vang a chu nang jail nahung lutna thei chance atam atam kit hi. Hijeh a chu hiti lampang ho hi kichih thei utin, hichan chun hin Achitra chungchang a hi houlimna u kahin sei jin chu hin seikhel seival kingaidam utin, aban video teng ipi tobang video sei diu ham ti chu comment a hin sei uvin lang, aban video teng kimuto kit taute.